murazi yuko societe civile y'u Burundi atacitakoze muri rya myaka y'igandagurwa ya 2009. murazi ko ari nabo bateguye societe civile y'u Burundi yateguye n'ishingurwa niteka rya nyakwigendera. aho hose nta na kimwe kitakozwe societe civile y'u Burundi Ishirahamwe OLUCOME rigiye imbere kugira ngo dusabe ukuri kuri Manirumva. harabaye n'amakampanye, harabaye ibikorwa vyinshi byo gusaba ubutungane kuri Ernest Manirumva, ariko gushikisa murumva aho kutwishura ahubwo baca banyuruza dosiye. mwebwe mwese muragenda muri cour supreme mubaze dosiye RPCA 402. mwebwe muri aba journaliste murazi gucukura, ntimuzopfa muyitoye, ntibazopfa bayibahaye. murumva yuko rero igihugu cy'u Burundi kigowe kikiriko. OLUCOME rero yarashikiye kandi umukuru wa sentare ntayinyuzwa. kuwa mbere uwa mbere no kuvuga itariki 8 no kuvuga hari ejo no kuvuga 8 z'ukwezi kwa 4 2024 dutwaye iyindi correspondance iri ku nimero 34 agakwego gashinze OLUCOME agakwego gashinze ubusa 4 2024 kugira ngo tumwibutse ko botora, ko bogerageza bagatora, borondera baronka ivyiyo dosiye RPCA 142 yerekeye iyicwa bunyamaswa rya Ernest Manirumva. Ivyo rero tubisaba kugira ngo ubutungane mu Burundi bwiyambika agashambara. murazi yuko amadosiye menshi mufatire kuri iyi dosiye y'umuntu nk'uyo, umuntu akurikiranwa n'ishirahamwe nka OLUCOME muzi, akurikiranwa n'umuryango wiwe, akurikiranwa n'abarundi na societe civile, mugabo bakubahuka bakanyegeza dosiye yiwe. muce rero muraba dosiye z'abandi banyagihugu bato bato, bamwe bava mu mitumba baja kuburana ku migwa mukuru y'intara. murazi intara ngene ingana, agenda n'amaguru akaka indaro, imvura iguye akaryama agacegwa, agateba agashikayo akaka kanimero k'iyo dosiye. muca mwumva ingene bica bigenda. murumva yuko ari abantu rero bamerewe nabi cyane. abantu bubahuka kunyuruza dosiye ya Manirumva, yahoze ari umuprofesere wa universite, yari yarize iby'ubutunzi bikomeye, mugabo ari icegera cy'umukuru w'ishirahamwe OLUCOME. mugabo ntibatinye na gatoya, ntibagire isoni byo kudaca urubanza rwerekeye iyicwa ryiwe. muca mwumva rero abantu bato bato kwibara ryaguye.